Shoutout sa girlfriend ko, Shaira Miko. Asawa ko, Adria, at sa atin ko, same. I love you. Mahal ko kayo. Erika Nabong, love you be. 6 months lang to. Asawa ko, Jessel Garcia. Love you, Andrea. Sa girlfriend ko, Maria Tricia Loro. Di uso, love classmate sa akin. Sige po. Good luck. Ay, good luck. Banat. Shoutout sa Team Pangasinan dyan. 641. Oh, shoutout muna kayo dyan. Good luck ha, good luck. Shoutout sa pamilya ko dyan. Shoutout sa asawa ko, Adria, at sa atin ko, same. I love you. Mahal ko kayo. I love you, Bastard! Hindi nakarating, no? Oh, ito. Shoutout sa Estrada family. Shoutout sa girlfriend ko. Shoutout ko. Marikina boys, Marikina boys. Oh, ito. Corpus family. Corpus family. Mila. Oh. Good luck, good luck. Thank you, sir. Thank you, sir. Bilat family, sir. Shoutout sa Philippine College of Science and Technology. Sir Din, kay Sir Din. Philippine College of Science and Technology. Shoutout, Arellano University. AU. Shoutout Sansan College. Mabuhay kayo. Jagi Isabela. Sabela, layo ah. Hindi ka nakakain. Shoutout sa pamilya ko, sir, tsaka sa asawa ko. Shoutout sa Remistura University. Teka lang. Jeremy Sur. Alam mo na, pumunta. Oh, Salamat sa Painom from Aurora Province. good luck, good luck. ICI College, Santa Maria, Bulacan. Shoutout sa inyo. Uy, Bulacan. Shoutout sa girlfriend ko, Maria Tricia Loro. Di uso, love classmate sa akin. Ah! Kasan Tigalan. Buha. Sige. Kasan boys. Kalingga. Ay. Oh, shoutout. Shoutout sa Pamilya mo. kilala sa akin dyan. Sa Villarreal Summer. Summer ka? Yes, sir. Layo ah. Shoutout sa mga taga-Sambuanga dyan. Thank you, Lord. Mindanao, dito pa talaga nakapasok. Shoutout sa Leyte. SGC Masin. Leyte. Opo. Shoutout sir, Abra sir. Shoutout from Kalingga sir. Sir, followers niyo po ko sir, from Sige. Samar po sir. Shoutout ka dyan. Shoutout po sa mga tropa ko dyan sa Samar. Shoutout po Sir Dinis, thank you po. Good luck, good luck. Shoutout. MMC Mustad. Salis and Friends. Salis and Friends. Marikina. Asawa ko dyan. Manila family. Salis and Friends. Pangasinan. Balangay. Sir, thank you sir. Shoutout po sir kayo. Ang mga taga-Masbate kong friends na aplikante rin na hindi pinalag. Better luck next time sa inyo mga friends. Yan oh. Amen. Thank you po sir. Thank you po mga Good luck, good luck. Shoutout Kinaga bro. Cordillera. Cordillera. Kalingga sir. Kalingga sir. Sir. Love you, Andrea. You know? Shoutout Batangas. Masin Shoutout City. CMU, Estrada family. Lopez family. Oh. Jowa ko si ano. Sino? Shoutout sa girlfriend ko, Shaira Miko. You know? Hapon. Batang Mustad. Shoutout Batang Mustad. Shoutout sa mga tumulong sa akin. Pulis na ako. Sir, paulit yun. Di mag-quit. Sige. Mag-quit. Oh, good luck, good luck. Shoutout sa asawa ko, Jessel Garcia. Yan ah. Oh, sino siya shoutout mo bago ako umalis? Sir, ako sir. Pwede sir. Sir, pwede ako sir. Oh, sige, banat. Erika Nabong, love you be. 6 months lang to.